tere jälle. Proovin endiselt stay out'i. Ja tõenäoliselt alguses on hästi palju läägi sellepärast, et mul osad asjad praegu laevad üles. Aga mis ma täna tahan proovida? Kõigepealt võiks süüa. Nom, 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 nom. Mis ma täna tahan proovida, on mingeid juhuslikke salakaid leida sellepärast, et Toni kirjeldas mulle, kuidas need välja näevad. Et ma arvan, et tõenäoliselt seda tutorialis õpetati, aga kuna ma tutorialis jätsin vahele, siis ma ei tea. Et näiteks olla jaamahoone taga midagi. Ütleme siis nii, et jaamahoone tahab vasktraati ja siis jaamahoone tagant prügihunnikus seda saab ka. Aga et siis analoogseid salakaid olla igal pool mujal ka. Tegelikult ma panen ekraanipildi sisse, et äkki siit saab midagi. Pidid olema prügihunnikud, kus saab nodi. Ja ma siis kujutan ette, et äkki need on siis midagi sarnast nagu see ruut C4 salakas. Et sul on mingid asjad üksteises hunnikus ja siis sa saad sealt võtta midagi. Ja noh, kuna ma ei ole ühtegi asja siiani leidnud niimoodi peale selle ühe salaka, siis ega ma ei tea, kuidas see käib. Peatus. No, vaatame äkki. Äkki siin on mingi värk. Tõni ütles, et aegalt tulevad raute peale vagunitesse mingid nännikostid. No, vaatame äkki õnnestub. Ja siis ma saan aru, et püssipadruneid saab näiteks sealt jaamast osta ka. Mina oleks arendaja, siis ma paneks heina palli sisse midagi. Oh, praegu oli napikas. Tegelikult ma sain pihta sellega. Oota, aga kui me juba siin oleme, võtaks selle samuse. Ja nüüd hakkab see pihta, et ikka seda on erineva menüval. Sittagi. Oodad, kas ma lähen üldse õigele poole? Ai, ma olen nii kaugel juba, ma peaks teisele poole õppis minema, ma pean minema sinna poole tagasi. Okei. Ma ei tea, kust ma alustasin niimoodi, et ma nii võssa panin omadega. Suund on nüüd õige. Ma tean küll, ma tulin siia neid anomaaliaid tšekkama, aga seal vist ei ole midagi.
vaatame igasuguseid juhuslikke asju. Joink. See juba ei ole veel raudtee. Nope. Ahaa, siin tuleb radioaktiivne ala. Vat, see on see. Võtaks õige detektori välja. Nii, ja siis võtaks radika sisse. Vaataks, äkki õnnestub üks stash leida. Ahaa, vaata. Joink. Kuidas ma saan kõike võtta? Okei. Nii, vaatame, kas siin on veel midagi. Liidis võiks ju midagi olla, ei ole. Ma kütlen ette, et ilmselt seda salakate leidmist võibolla seletati tutorialis, aga kuna ma tutoriali jätsin vahel, siis ma ei tea, sest mitte midagi. Aga ma just võtsin antiraadi, mis sa seletad? Selle detektori ka ära. Võibolla seal on midagi veel, aga ma praegu ei taha rohkem mütata. Ma tahan minna raute juurde. Ma tahan näha, et kas sealt nendest vagunitest leiab midagi. Asja kuramus. Mine ära kuts, ma ei taha. Okei, võtame suuna sinna poole. Ma tahan, nüüd ma näen jaama ka juba. Ma tahan enne tšekata kas sa kurat saad.
asjapagan , midagi ei ole . nii , et ühesõnaga ma näen jaama ennast , aga ma läheks tšekiks seda alajaama ka . ja siis läheks tšekiks vaguneid . siit üks tegelane just jooksis minema , siis ma arvan , et siin on kõik tühjaks tehtud , isegi kui siin midagi oli . siin on ju veel igast prügi . vot seda äkki peab ka otsima . kus ma nüüd jäingi ? ahah , nii , vagunid . vaataks siis juba siia ka , kui me siin oleme . tegelikult pooled need põõsad näevad välja , nagu siia võiks midagi peita . noh , lilled lähevad ka . näe , vaat kus juba on tervis tagasi tulnud . see on ikka pehmo värk . siia vagunisse saab ju sisse minna . või ei saa ? saab . nii et siis järelikult need sellised kaubakastid on ka võimalikud nodiallikad . jätan meelde . siin paistab , et praegu midagi ei ole . proovime korraks , kui ma tulistan seda . et kas siis , see vist ei tee midagi . et ei ole nagu Stalkeris , kus saad kasti katki teha ja siis sealt tuleb nudi välja . No vot täpselt sellised vagunid sõidavad mu kodust mööda . no . ahah , see on mitte hüppamine , aga edasiminek , okei . Lähme sinnapoole . ega ma ei tea , võib-olla peab vagunid ennast otsima . et see mehaanika pool on kohati natukene ebakindel , ütleme niimoodi . no ma ei tea , kui ma juba siin otsas olen , ma vaatan sinna tunnelisse ka äkki . seda ma muidugi ei tea , et kas artefaktid ilmuvad juhuslikult välja või on niimoodi , et kui sul on mingi tellimus või vajadus , et siis neid tuleb rohkem . mis see nüüd oli , miks ta vaadet vahetas , ma ei tea .
praegu ei ole siin küll midagi. Okei, lähme jaamaunu juurde. Ütlen ausalt, ma ei ole eriti tähelepanu pööranud, et mida nagu üks või teine tegelane tahab, et mind kaardi pealt ära viia, sellepärast, et ma olen nagu rohkem panud rõhu lihtsalt sellele, et lärdan ringi, vaatan, mis ette satub. Et see, et kuskil on mingid ametlikud questid, see nagu väga ei morjenda ausalt öeldes. Põõsasse. Kuigi vist põõsad ei olnud väga selline salaka sooduskoht. Pigem tuleks vaadata mingisuguseid hunnikuid või asju. Ja siis väidetavalt majades riiulitel olla ka tegelikult asju, aga kui keegi teine ära võtab, siis noh, seda mõnda aega ei ole. Jaama lähedal olla ka prügihunnikud, kust saab vesktraati. Ma vaatan üle kõigepealt, et äkki ma saan nagu kõigepealt võtta vesktraadi ja siis minna jaama rääkima, et see nagu oleks eriti soodne. Noh, lauahunnik on ju vana tuntud vesktraadi allikas. Ma arvan, et jaamahoone taga tähendab seda, mis on nagu jaamahoone fassaadist tagapool. Kes sina oled? Nii, mis tahad? Ei noh, kui ei saa, siis ei saa. Ega ma peale ei pressi. Siin hunnikud üle. Äkki on panges midagi? Ei ole. Selliseid kaste saaks stalkeris lõhkuda. Aga autos. Seda kellegi valmistatud lõkkat ma olen juba näppinud. Seks ikka seal kratas. Jah, aga kus siin jaamahoone taga see prügihunnik on? Kes sina oled? Tegelane. Vesi. Ja, okei. Nii, kus siin vesi on? See. Joink.
kõht on ka tühjaks läinud. Võtame steiki. Nii, ja vaataks siin nodi üle. Jällegi, mul nagu ei ole seda tunnetust, et kust mingid asju leida võib, aga no proovime. Laudad ja koera kuudid ja siuksed kohad on ju muidu väga head nänni kohad. Aga need kuurid siin on vist tühjad. Sinuga ma rääkisin, Pätt, sinuga ma praegu ei räägi. Lähen vaatan sinna teisele poole, et kas seal on mingit prügihunnikud. Ei ütleks. Küll, et ma ei ole praegu küll jaamahoonest väga kaugel, aga samas ma olen siin pool käinud ja siis ma tean, et seal pool kaardiservas ei ole ka väga midagi. Kõin natukene siia poole vaatan veel. Aga siin ongi need hunnikud, mida ma enne nägin. Vaatame. Siin on kivid ei loe. Ja kõige hunnikum, prügihunnikum näebki välja see alajama ümbrus, aga seda ma juba tšekkasin. Kuudi moodi majad. No, vaatame siin neid kivega. Ei paista nagu oleks iga üksik kivi mingi asi. Ja siin on juba tee.